Celebrando más de 25 años de presencia en Brasil, Biogénesis Bagó inaugura su primera operación industrial en el país, en Campo Largo, estado de Paraná. Esta nueva fábrica consolida a Biogénesis Bagó como la empresa con mayor capacidad de producción de vacunas veterinarias en América Latina. Este nivel de inversión en la producción de vacunas de clase mundial en Brasil, con foco en animales de compañía y producción, reafirma la estrategia de la empresa en diversificación en territorios y especies alrededor del mundo. De esta manera, Biogénesis Bagó amplía su capacidad industrial global, sumando un nuevo polo de producción de vacunas en Brasil. Esto, sumado a los proyectos en Arabia Saudita, China y Corea del Sur, además de su comprobada capacidad en Argentina, la convierte en una empresa global que brinda soluciones en salud animal para los principales mercados del mundo. Con más de $30 millones en inversiones, la nueva fábrica de Campo Largo cumplirá con los más altos estándares de calidad. Contando con equipos tecnológicos de última generación, instalados en un área total construida de 4.000 metros cuadrados, la planta tiene capacidad para desarrollar y producir más de 10 millones de dosis de vacunas al año. La fábrica de Campo Largo generará más de 300 empleos directos e indirectos en Brasil para construir y operar una de las plantas más avanzadas tecnológicamente para la producción de tabletas masticables y vacunas vivas atenuadas para mascotas y animales de producción. Alineada con el concepto Una sola salud, Biogénesis Bagó asume el gran compromiso de trabajar por la conexión entre la salud humana, animal y ambiental, produciendo soluciones en salud animal desde Paraná para el mundo.